Со 1926-чу шарахь вина, 1931-чу шарахь да кхелхина. Дех марзо эцар хан кӀезиг хилла сан. 5-6 шо зама яьккхина ас деца. Бакъду, хӀокхо шен да хьестам во аьлла, нахана и хета а тарло, нахана муха хетахь а, и мел вевзачара махко къобалвина дика стаг хилла тхан да. ХӀуъа а тӀедаьхьна гӀуллакх хӀокхо аьлларг наха кхочушдеш хилла. Нахаца дика хилла. 25 шарахь паччахь волчу заман чохь юьртда лаьттина, наха дӀавала а ца вуьтуш, хӀокху юьртана чӀогӀа дола а дина цо. ХӀара Ассиновка, Семашка, Закуьрта гӀалгӀазкхий ма баьхна цига, оцу гӀалгӀазкхашна, нохчашна юкъа наггахь 10 даккхар шураш хилий, шадерг дӀадерзош хилла тхан дас. ТӀаккха цхьа девнаш хилла, мохк къийсина, арахьара тӀе цхьа вон деана, зулам догӀуш и меттиг хилчи, вер-ваккхар хилчи, дов хилчи, оцу маслаӀатана кхеташо ян тхан да волчу хьагуллуш хилла. Уьш хӀинца а дагабогӀу суна, жима со цу вайна хиллехь, Шалажера КундагӀа, тӀаккха ТӀоке Алсабек а, Хьадаза Темарболат а бохуш хилла уьш, гӀарабевлла къонахий хилла тхан да волчу богӀуш берш. Ахьмад-Хьаьжин, Муслим оцу Эвлаяъ шиъ кӀант хилла кхин шиъ. И шиъ виллина тхан деца хуьлуш вара. Уьш шен вовшах кхеттачу метте, цаьрга ладогӀа со чоьхьа волура, 3 шо кхаьчна волчу хенахь шадерг дагадогӀу суна, Дала иштта илм деллера суна. Тхан дас ша лора, хьалха яа хӀума хӀоттайора. Кхин кегийрхой а болуш а, зударшка а ца йоуьйтура царна хьалха хӀума. Кегийрхой а царна дуьхьал хӀотта эхь хеташ хуьлура, тхан да хуьлура царна яа хӀума луш. ТӀаккха со куьг лаьцна араваьккхича, оцу Ахьмад-Хьаьжас элира: «Ахьмад, — Ахьмад яра тхан ден цӀе, — Ахьмад, и кӀант ара ма ваккха, ас деш Къуръан вай дуьйцучух пайда оьцуш ма латта и кӀант», — аьлла. Пайда эца а оьцура ас. Жима хиллехь, цара дийцина цхьадерш церан Ӏера, иштта гӀайгӀане кхоьлина хилира. И тӀедеана совет Ӏедал нахе вон догӀур дуй, халонаш йогӀур юй, уьш хууш хилла царна, хьекъалш долуш нах. Колхозашка цу гӀуллакхна уполномоченный веана, ерриг актив тхан да волчу еара, колхоз йиллар гӀуллакх, нахе и вист хилийта, цара нахана и тӀедожо. ДегӀал тӀехь иштта 4 сахьт долуш арабевллера уьш, цхьа юьрта гӀовш тоьхна а йолуш, цу юьрта тӀе ваха везаш тхан да вара уьш арабевлча. Тхан нене элира цо: «Чехка мотт биллахь суна», — аьлла. «ХӀун хилла хьуна?» «Сох лазар кхетта», — элира. «Сох лазар кхетта. Эвлаяаш йийцина зама ю-кх хӀара хӀинца тӀейогӀуш ерг», — элира. «Харцонаш тӀейовр ю, бакълуьйриг йолхур ву. Цара хӀинца тӀедеана гӀуллакх, нах бацор болуш хьарам-хьанал къастор доцуш хӀума ду-кх», — аьлла, и цу охьавижарх 6-чу дийнахь дӀакхелхира и. И дӀаваьлла ша тхо кулакаш динчу наха дӀа а тӀе, тхуьгара хӀусамаш колхозо дӀаехара. Керт, ков, буьйтӀар, амбар, бухгалтер тхан чу охьахаийра. Шен доьзалца Нашхо бохуш, хӀара чергази вара и. Шен зудчуьнций, кӀантций и кхоъ дара уьш. Колхоз контора а тхан чохь яра, берриг а бахам колхоз тхоьгахь бара. ДӀайина хьаяьлла картол а подвалаш юхкура, хьакхана хьадеана кӀа а тхан амбар чу духкура, хехо а тхан нана яра, цхьана готта чохь, иштта 20 квадратный метр хир яра цу готта чохь даьлла тхан доьзал. Сурт муха дара аьлча, хӀокху некъехьа букъ болуш деха рагӀу дара, оцу рагӀу юьххьехь божале дара. Оцу божалийн рагӀун хьалха дуьхьал ерзийна йоккха уьйтӀий дохна керт яра аьхка даьхни латтош. Даьхни дара, тхан гомаш яра, бежнаш дара, уьстагӀий, гезарий яра. ТӀаккха хӀокху агӀор, малхбузехьа агӀор йо некъаца некъ дӀахьоьжучу метте йоккха амбар яра. Закуьртара гӀалгӀазкхий бухочу хенахь, цаьргара оцу гӀалгӀазкхашкара эцна йоккха гӀишло яра кхин анний, томи аннаш дуй, 50 томи аннаш дуй, оцу аннех йина йоккха гӀишло яра кхин. Цигара йохийна схьа а ерзийна, юха бохь тӀулг хӀоттош йина амбар, и яра колхозо тхоьгара дӀаяьккхина и амбар. Тхан доьзал чохь Ӏийнарг ши че бен яцара, рагӀу кӀел йолуш йолу. Вехаш а ца вайла тхан да, делахь дӀа лелочу хӀуманах беркат хилла. Суна дагадогӀу, тхан нанас аьлла, дехьа къонах. Иштта гӀарабевлла къонахий, хьеший а латта вайгахь, неханаш санна, цӀенош дан ца мега вай, цӀенош дан таро йоцуш ма вацара. Э, ма Ӏовдал ю хьо. ХӀокху чохь Ӏен дуьтур делира хӀетте, хӀокху чохь Ӏен дуьтур дац вай, маьрша даха, элира тхан дас. Суна ма бахара, и сурт хӀотта а хӀоьттира. ЦӀийнан дукъ тӀаьхьа дисира суна доцца аьлча. Муха дисира аьлча, жарагӀ яккха а езара, бежарагӀ яккха а езара. Бежнаш а яра тхан, уьстагӀий, гезарий а дара. Ӏаьнан даго дечиг Ӏалашдан а дезара. Ӏуьйранна дӀавоьдий, сарралц юьхкуш лахь юра аса, бӀостанехьа диг а дечу, дечиган бахьаш листора. И дечигах цӀена гӀад дуй, цунах дика тоха кхоам хийтира суна. ТӀе дечиг ма ца йоккху аьлча, мама дика тоьхча, йоьлху и дечиг, тхан нана елира. Ӏаш-ту бохуш йолу дечиг юй, и дика тоьхча, хи оьхура цунах. Школе вахар Ӏаламат чӀогӀа хала хӀума дара суна, хӀунда дара аьлча, цу хенахь массеран а бохург санна кертахь шишша, кхоккха, диъ-диъ жӀаьлеш хуьлу. Со еа кертахь жӀаьлех тӀехвала везаш вара. Оцу жӀаьлеша, Бацал бохуш цхьаъ вара стаг, церан диъ дара жӀаьла. Уьш ден тӀедетталуш, оха хьийзора, ши гӀаж хӀетуьйтий а хила езара. ТӀаккха ши гӀаж буйнахь хуьлуш хилча, тетрадь, учебник карахь хила йиш ма яц. Цхьа тиша бехчалгах бина тӀоьрмиг бара скотчца санна. Оцу тӀоьрмиг чохь лелайора аса чернильница, нагахь оцу жӀаьлех леташ, и шу тӀедетталуш, и дӀасакхий санна, шекъа тӀедетталой, шекъа тӀе а долий, хьоькхнаш а йолуш хуьлура и сан тӀоьрмиг, кинишканаш чохь йолу. 1930-чу шарахь карагӀозаш йохкучу хенахь кулакаш бира Хайди Сатуй, Астамар Асхьаби, хьал лакхара Мади Мухьаммади, дагабогӀу суна. Хайди Сату хиллачу цӀенош чохь яра школа. И цӀенош муха дара аьлча, декъаца иштта дех дӀадина дала, хьарахьашхула къилбехьа ерзийна учи а йолуш. Йиъ чоь яра цуьнан. Оцу йиъ чоьна юккъера цхьацца ог дӀа а даьккхина, шишша вовшахкхеттина яра и кваьршаш тхан. ШолгӀа школа Мадаг Мухьаммад чохь яра. И Кулакин вохийна вара, цуьнан учи къилбехьа ерзийна а йолуш, даккхий цӀенош дара. Церан пхи чоь яра. Пхи чоь. Нехан чохь, кулакаш бинчу нехан чохь яра. Сельсовет Хьату кертахь яра. Кулакин вохийна, Демалган Хьату бохуш стаг вара. Цул тӀаьхьа цуьнан йоӀ БуьритӀахь доьшуш яра, Хату, Хьату аьлла, Демилханов йолуш йолу фамили хийца а хийцина, Касаев аьлла. Кулакийн бераш ду аьлла, дӀаоьцург долу дела. Иштта деша яхара цуьнан йоӀ Бату. Иза дешича яханарг вара нуц хуьлуш, тхан ден нуц хуьлуш вара иза. Цуьнан кӀанта Касаев Тапа Ростов юридический техникуме доьшуш хилла, Зеламхалан кӀантаца Ӏумар-Ӏелица доьшуш хилла. Оцу Хьату чохь яра сельсовет, Хьатухи чохь. И бераш мелла а оцу кулакийн бераш ду аьлла, Ӏедале кхера шаьш ца дохуьйтуш, Касаев аьлла фамили а йина шаьш кулакийн бераш дуй ца хоуьйтуш, и Бату БуьритӀахь, Ашаев Халид директор волуш, цо дӀайигна преподаватель хилла, и Касаев Тапа прокурор, следователь болх бира цо юридический училище чекхъяьккхича. Дешар дика хаарна, суна йоьалгӀа класс чекхъяьккхича, похвальный лист делира наркомпросо. 1 мая, 7 ноября праздникаш долчу хенахь, пальто, ботинкаш иштта наркомпросо совгӀат даийтира суна. Почерк дика яра сан, йоза дика яра. Шекъа чу дуттург цӀузам чу дирзина а долуш, шекъа Ӏенар доцуш хӀуманаш хилира. Уьш оха тхаьш лелайора. Ручканаш буьххье перо йолуш хилира. Оцу пероно юьхьара керла еанчу тетрадь иштта царапинаш йора, ас иза иштта цхьана дечка тӀе а хьоькхуш, шаьра а йой, йоза чӀогӀа хаза дара сан. Йоза иштта хаза хилар бахьана долуш, тхан юьртахь йиъ класс бен яцара, йиъ класс чекхъяьккхича, со деша гӀо волу аьлча, тхешан нене дӀавала хьо деша ма ву, жима ма ву хьо, дӀаоьцур вац, образовани кӀезиг ю аьлла. ТӀаккха нанас ца вахийтича, тхешан неноша волчу а вахана, ваша, мамас со деша ца вахийта, Михельск деша ваха волу, деша вахийта. Со воьдий ма хаийтахь, ваханчул тӀаьхьа хаийталахь, аьлла, цо 12 сом а делла, гӀаш Михельск вахарца. Кхузара дӀа Семахь 12 километр ю, цигара дӀа мо 15 километр, иштта 20 километр герга меттиг ю кхуза. Канцеляри со чоьхьа ваьлча, сайна тӀехь хиллачу духарх хӀинца а эхь хета суна. Когахь цхьа тиш кӀаргӀаш бара сан, хечу гоьллаца бохуш, йоца яра, хийцате мӀара бохуш ма-леллара сайн беркъа духарца дӀавахана ву со, тхан дас лелийна кхакхун куй бу коьртахь бохуш. Мо оцу духарца деша воьдийла моле яцара, эхь хетар делахь а дуй, вахара-кх со. Са дайра, цхьана дийнахь елла, и пхи экзамен цхьана дийнахь ма елира. Ӏуьйранна дуьйна со 11-гӀачу ах долуш дӀакхаьччи, суьйранна малх чу бузучу хенахь доьллура экзаменаш дӀаелла. ТӀаккха айса лелочунна ойла еш, буьйса йолуш лаьтта, буьйсанна юха хьуьнчу вала веза, оцу хьуьнчохь берзалой яра, шакалаш яра, гӀо а уьш берзалой. Юха кхерамехь дара, буьйса мичахьара яккхар ю а ца хууш, велха волуш, иштта сагатдеш Ӏаш вара. Паччахьан заман чохь белгвардеец хилла аса. Офицер царской армии вара-кх, цхьа высылке ваийтина преподаватель. Иштта лекхаш дехьа волуш чӀогӀа оьзда стаг вара. Цо элира, хьажа-хьажа, котта, на редкость одарённый мальчик. И одарённый, одарённый боху суна хӀун ду ца хаьа. ТӀаккха хьо дӀа а эцна, хьо 29 августа хьа ца вогӀуш виса, аса суо тӀаьхьа а веана схьавалор ву аьлла. Иштта хилира сан оцу сельхозтехникуме деша вахар. Второй четвертехь 18 предметан 18 отличный оценка а йолуш, первый отличник хилира. СовгӀаташ а дора суна, ноябрьский праздникехь совгӀат лучу оцу Имадаев Мухьаммад клуб чохь дара, и сениг хьала а ваьлла, иштта гӀо юккъера хьа а лаьцна, иштта зал чу хьалха вадийра со иштта. Мухьаммад дукха везара суна, чӀогӀа терго йира суна цо. ХӀинца Серноводскехь «Воспоминания о военном комиссаре 255-й Чечено-Ингушской гвардии», гвардии дошлой полк яра цуьнан воспоминания. И дийцина хьа а веана со, и воспоминания, вечер воспоминаний это. Цуьнан шича вашка Итум-Кхаьлла къамел дина, ша схьавалар Итум-Кхаьлла хилира. Сан бералла мало йоцуш дӀа а дахана, цо цомгуш хилча, нене цомгуш вуй ца хоуьйтуш, нанна юххе асарахь а лаьттина. Арахь урд дора, урд дийна хьаъш чу ерзайора, гӀад хьокхура, гӀад цӀа дерзадора, Ӏаьнан даго дечиг Ӏалашдора. Акха меттиг яра, го баьккхина хьун яра, хӀокхузара шу хьадогӀучу хенахь Хемберзи тӀекхечирий, Хемберзи, хӀара Хемберзи тӀекхаччалц луьста юкъа хьун яра, выкорчёвка йира кхуза тракторшна. Бульдозерчу выкорчёвка а йина, гучаьккха даьккхина латта хӀума яра 57-й годехь. ХӀетталц хьун яра, Алнуьйра дӀакхаччалц ГихкӀила а хьун яра. Некъ реха хуьлуш бара, гӀалуьйту некъ. ХӀокхуш ярташ юккъе говр-вордан некъаш дара. Шиш долу стогаш леладора, шишнаш дара цу хенахь, юкъадойла. Шиш долу стогар хилира, бехачу нехан шуьйра милта йолуш хилира. Къечу нехан стогар иштта шиш готта хилира. Бехачу нехан хӀоккхул шуьйра лопка санна, стогар бога меттиг йолу шуьйра милта хилира. ТӀаккха бехачу нехан самовараш хилира, чай кхехкош. И самовар ю аьлча, зало дуьйцучу хенахь, аьшка гӀойла еш йолу маьнги, сетка йолу маьнга ца олу, аьшка гӀойла еш йолу маьнгаш олу, кӀур биллина маьнга. Пуржийни маьнга олура цунах, пуржийни маьнга а болуш. Чай кхехкош самовар йолуш бехачу наха олий деза зала. къе бара нах. Уггар аьчка тӀам ца гӀора неӀарто, дечка тӀам хуьлура, я бахтар хуьлура тосий. Къе бара нах цу хенахь. Ӏедал, совет Ӏедал тӀе ма деана нах. Хьалхара мур чӀогӀа хала беана, хало йолуш беана нах. Колхозаш ехкина даьхни колхозаш чу лаьттара, говраш дӀаяхара, говраш мацалла елира. И куьйгалхо хӀоттийнарг Ӏан догӀар бу, говрашна оьшур дуй хууш ца хуьлура. И догӀар доцуш мацалла елла говраш, уьш шайн Ӏедална хьалха бехке ца хуьлу, говрийн божал цӀе тосий дага а дой, совет Ӏедал хӀуьттаренна обаргаш говраш йигна а волий, боцу обаргаш кхуллура.